Oh, laki-laki ampek badusun. Alah lapeh surang bulan 12 patang, tanggal 23. Dengan itu, yo. Ndak. Lah 10 tahun. Lah 10 tahun. Berarti duo ganti sudah tu. Ko nan katigo ko gacu lo ko, ah. 0,0 lo kan. Nan kaampek antah ka ma do, suak mula tu. Ka ma do, eh. Antah pulang dakek nan lamo baliak, antah ka batambah suak. Tapi ka rumah ambo nan jando rumah partamo tu, itu disuruah ambo duo urang lai tambah. Cukuik limo lai. Cukuik limo. Ucapan itu adalah doa. Ha, itu bahaso. Padadoknyo tu je pipa je anak. Padadok model kuah, tambah duo lai. Ha. Ambo cabo lo. Ucapan itu adalah doa. Ucapan itu adalah doa. Jadi, Cek, makonyo di laki ane tadi, itu tujuannyo tu. Manga tujuan? Oh, iyo. Iyo. Tujuan tu, iyo. Ah, ambo urang payah pangatangan tuang tu. Iyo. Kalau iyo, sabuik kini ko. Ah, tu. Iyo. Mintak bana. Kubak kulik tampak isi. Kubak kulik tampak isi. Kubak kulik tampak isi. Karano apo? Iyo. Karano status duda. Iyo. Kalau promosi sakali ka, Bang? Iyo. Jadi, tapi cek, baju malak, yo. Di ma kampuang? Jauah lah capek, lamo lah jauah, jauah. Kampuang siko. Ah, kampuang siko, kampuang siko. Nama Ompuak, eh. Tanjuang, Tanjuang. Tanjuang. Tanjuang Sungai Putiah. Tanjuang Sungai Putiah. Ya. Berarti apak ambo lah. Napa apak ambo? Karano ayah ambo kan Tanjuang. Masih agak bak ambo, bajo. Ah, berarti apak ambo. Ya. Ko sejarah air senek di rampi urang. Sebentar jo ka bawah jalan jo di bawah. Sejarah. Apa dah lah? Banyak jalan rampi, eh. Ha? Senok, senok tu urang. Senok. Ba mamak ke ambo tu. Ha, tu adiak lah urang. Ha. Ha. Kalau adiak, eh? Yo, abak, eh? Abak aja nak. Abak adiak kakak yo, abak. Iyo. Oh, gaek, anu, gaek Ustaz Nanai. Tapi mau si Gadok mau bini mau. Nah, itu ya. Sanok, sanok. Sanok, ya. Sanok. Aduh. Iyo tahu mo lah. Tanyek mo anak ko apak tu, tanyek mo lah. Tapi yang kenek-kenek model apak lo. Nah, tanyek mo itu. Lah basabuik barikak samo Ajo Jubidin. Ambo si manangko ni Amar tu ambo barikak itu. Nyo bande dakek amak ambo. Jadi sanok ko? Ati pun. Adiak kan? Ndak, sanok ko tibonyo bande dakek amak ambo. Dekat lah, kan? Dekat. Sanok tu lah ninggal ni. Alah, nyo mau sini laki. Jadi, itulah. Kalau Tanjuang, berarti apak. Apak dah jadi, iyo. Tu? Iyo. Kalau sambuang tadi. Ha. Ndak, kira suku Tanjuang, ya. Iyo. Sangan dulu. Kalau Pak sambuang, silahkan. Bapak, bapak ko bajo? Ah, pikianlah, Pak. Status malah ka bawah. Tapi, Pak, kalau lapak awak tu lah inyo lo mancarian. Ha, itulah carito. Kabek, kabek padi jo jauh ni. Ah, kabek padi jo jauh ni. Cari ko yo. Ha. Baa sudahnyo ko. Amuah ko. Batah, kama kalatakan ko? Kalau Jambo samo sekolah. Ah. Samo, yo, samo sekolah ni, Penizar, ni R, Silih. Samo sekolah aja. Yo. Ko banyak siko. Inilah. Sarial Kayo. Ah, berapo? Asni, Zabinar. Nah, si Marlina. Sia lai? Sia lai? Si Asmiar. Aji Awal di bawah ambo. Hah? Yang Badun, ah. Ah, si Badun. Nah, ado tu lah bajinjiang, itu lah ngosi Badun tu, itu. Aduh, eh. Wah, amuah, amuah, amuah. Sepeda, amuah, macam itu. Mangana sepeda, sepeda tu rancak dia ngambil pinjaman. Mi pitih, ambo pinjam. Ambo sepeda dulu. Baduo je ambo sepedanyo. Sepeda ambo Emperor merek. Ko Senai. Mano ko? Ah, samo. Senai, yo. Ya. Berarti umua ambo sekitar 51, antara 52. Iya. Si Badun. Betul, umua aja. Nyo samo sakolah, ambo. Wah, nak gulengan anak buka lai dah. Ti, buku jo kata asoi, badagang lo pakai tali tu. La ilaha illallah. Ambo sawah ambo pernah dapek bacabiak. Panggue gua. Pak, sawah ado cabiak. Pakai tu lo. Apo tumbuk jan di plus. Ah, sipatu gambia. Lah ungah lo, sipatu gambia nan plastik dulu, eh. Kini untuak kapalak dibawa urang. Iya kan? Hah? Jadi, akhirnyo, ambo amak bo mangaleh sipatu. Ado sipatu bulu dulu mah. Iya. Ah, itu sipatu ambo. Ambo nomor satu sipatu ambo. Ndak payah ke dah. Hah? Ndak picayo, tanyolah sipatu buludu tu ambo surang pakai. Urang lain ko, sipatu gambia tu, sipatu anu. Sipatu, entah, arti bara pokoknyo. Lah, hitam. 50 ambo Badun ja. Labiah, Badun tu lah, labiah tu mah. Tahun 2004 kini. Lahia. 62. Oh. 60 ah. Ajo si, Ajo lah 73, 70 labiah ah. Di siko ko. Di siko ko entah deh. Kalau mano tarikh yang anu kan, 68 lah, di masuk 69 ni. Di siko. Dia masuk ni, di kami. Iya. 89. Man dulu jo Jamirin je. Belum sama setahun ni, kayak. Jamirin dulu nak. Tu nyo awak lah, terangannyo lu tu, udah mantau kemaru mah. Dia masuk cas, eh? 8 hari 8 malam. Dia masuk cas, eh? Labuah lah, labuah wae, kemaru. Anunya 36%. Ah, tu lah. Carito e, acara awak, acara manga kini ko, manga awak ko. Manga kini ko. Ha. Yo, alek ampulai. Sia ampulai? Riki. Tu apo namo buek namo ko? Manga ko? Ubi jala. Kacang ubi. Oh. Jadi ka bagoreng, ka bagoreng urang beko? Iyo. Ka bagoreng, ka bagoreng. Ubi nak ka bagoreng, jan nak bagoreng dah. Oh. Iyo, iyo, iyo. Lai. Pisang gajo ado dak, pisang gajo? Pisang gajo ado? Oh. Iyo. Jan tu taba nah. Iyo, sanek. Jadi, carito kini utang mungkuih ni, yo? Yo, utang mungkuih ka. Iko suik malah ubi ka. Ubi bukan ngenek. Ah, gadang ubi, ah. Gadang ubi. Gadang. Makan goreng. Ubi kan mingkuang, eh? Ubi kan mingkuang sudah bakubak, ka. Yo. Sok video, Tek. Cara apo, manga ini, Tek? Tamungkuih. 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 Tangkuih bulai, kan? Yo, bisuak patamungkuih pulai namo e. Hah? Yo. Nasi ko diam jagang lai ko jalan. Eh, bala Tek batanyo urang, ba nampak sano tu, enti jalan dia pai tadi. Yo. Batanyo urang di Malaysia, jo, bayu urang lah nampak si Dai nan dah, cak. Ko kan nampak eh ko. Si Dai lai nampak. Yo. Gadang lai akan ado ki 100 tenong lah malam. Nak bujang? Ado nak bujang, sia nak bujang nan? Ado, ado, sia. Amik dia pai. Apo ka minum nasi? Oh, nasi ja. Oh. Awak tu kan nanang, ado tu kan nanang. Sidai. Yo. Salamak lah buek dah. Salamak, ado lah. Salamak buek sanak. Yo. Ado lah. Ndak baa. Ndak baa. Bisuak, Tek, bisuak awak angiah dek Jodah. Kana jo salamak. Ado doh. Yo, kan ado doh. Goreng ko. Ko goreng ko lah mantap ko lah, lah ko. Yo, beko kok nyabuik pulai, yo lah mamak awak duduak. Beko dodot. Ko sia namo e ko? Siapo namo? Siapo namo? Caliak ko, ah. Sia namo? Yapi. Yapi. Rapi. Kelas, lah kelas bara sekolah? 3. Yo. Sia namo presiden awak kini ko? Kini. Kini. Ah, Prabowo. Eh, nah itu dah Prabroro. Prabowo. Prabowo. Prabroro. Prabroro. Ayo. Prabowo. Yo. Prabowo. Duluan, eh. Yo, duluan, eh, ro, eh. Wo. Prabowo. Tapi ubi nama tadi. Oh, ado urang ubi. Ko si Buyuang ko yang nak basalah, kama aja tu. Iyo, ndak, ndak, lah. Tu batanyo urang, manyo ado nampak ado, ceh. Ah, manyo ado nampak, ndak ado tibo ado, ceh. Ndak ado tibo ado, ndak ado tibo ado. Sabanyak tu urang tibo, sadonyo ado tibo ado, ceh. Aku masih. Kalau ndak nampak, wak, urang batanyo, urang batanyo. Ah, batanyo urang, tu sanu tu nampak dalam ado, ceh. Iyo. Manyo, ceh. Yo. Gulai jariang. Jariang mudo, katek. Nah, jariang mudo, guys. Dewi, yo, yo. Ko patang mungkuih kami kini, guys. Patang mungkuih Ricky. Yo. Bisuak nanti nak daro. Tadi lah mamasuakan jawi Cik Sudir tanduak tadi, mano lah mamasuakan? Lah duo video masuak mah. Tingga caliak aja ni. Tapi itu payah di kampuang ko, internet ndak ado. Oh, ko di sampiang palak jaguang, ko palak jaguang. Iko adiak nak daro, adiak nak daro, adiak pulai. Ah, ini dari mana ini? Pulang dari mana? Kalau saya dari Tanjung Balai, Pak. Tanjung Balai Asahan? Asahan. Ah, ngomongnya kayak anak Medan aja ngomong. Ah, iyalah, itu kan Sumatera Utara, Bang. Anak Medannya ini. Iya. Iya. Boras. Boras. Oh. Ini. Iya, benar. Ini dari Lakuk PK nih. Oh, dari Lakuk PK. Ini pila-pilanya dari Lakuk PK. Lakuk PK nih. Dekat kebun binatang. Iya. Kebun binatang. Kau ciek lewat Lakuk Para. Iya. Oh, kandisnya berbuah tak sekarang kandis? Ah, tak, kandis tak buah. Tak buah kandis. Tak musim. Oh, tak musim kandisnya. Oh, itu etek itu dari durian melukut itu. Iya. Dari Mak Zairal, ko Mak Zairal ko. Aku, aku. Ko? Ya, Pak. Ada Ramadan juga ni. Ini dari Selok Kelumpang ini je lah. Ini dari Tembung ini. Dari Tembung kan? Tembung itu, Pasar Lima. Pasar Lima ini. Pasar Tiga aja. Pasar Tiga. Pasar Tiga. Aduh. Ini orang Medan ni semua ini. Ini orang Medan ni, Bah. Ini siapa ni? Oras. Ah, tu dari mana tu, Ciku? Tiku. Hai, hai. Ha, tu. Keluarga semua hadir, guys. Malam ini ada hiburan organ tunggal. Ah, dari Ko artis sorang mah ko, ah. Artisnya ni. Artis Lakuk PK. Ya. Artis Lakuk PK. Lakuk PK. Ya. Kan lengkap tu. Hah? Ambo lah preman lah, meh. Sembahyang? Maghrib? Maghrib apo? Maghrib 4.30. Isya. Isya sembahyang lah. Isya biliak. Sinan lah suan cak. Di ma TPI? TPI. Kama doh, eh? Ado, eh, ma? Lu kito. Kito. Kalawik. Ni, bapak dari mana tadi? Kampung Dedap. Kampung Dedap. Ini pusakonya Riki ni. Kan? Pusakonya Riki. Siapa namanya? Bapak atas nama siapa? Ajaib. M Zaid. M Zaid. Dari Kampung Dedap. Dari Kampung Dedap. Ya. Oh, kalau nggak salah dulu sekolah di Balekok ya? Iya, iya. Siapa letengannya? Kami di Selok Kalumpang nih. Siapa yang letengannya? Itu Suwarni. Suwarni lagi? Mandiang Ernawati. Oh, ni R. Ya. Ya. Ratnawati. Marnis. Marnis, ya kan? Ya. Darnila. Pi Alus. Darnila. Pi Alus. Darnila. Ya. Itu apa satu lagi? Radina. Radina. Ya. Jaib, ko Jaib. Ya. Ya, ya. Ah. Pak Jaib. Ya. Pak Jaib. Jadi sekarang acara kita apa nih? Acara pesta. Pesta orang sumando. Orang sumando, mananti anak daro. Mananti anak daro. Ya. Bisuak ambo gala sadikit leh. Iyolah, kalau bisa nak ambo gala. Iya. Kanai ya. Sekali air gedang, sekali tepian berubah. Ah, mantap, mantap, mantap. Ah, permisi dulu. Permisi dulu ya. Cas, ayo. Ah, ya. Itu PTT-nya itu. Ya. Uni, ini, Uni dari mana nih? Di Selok Kalumpang juga nih? Iyolah. Ya, ini acara apa nih? Acara marapulai. Menanti anak daro. Menanti anak daro. Ya, malam ini apa hiburannya? Orgen. Orgen. Ah, mantap. Nanti mak-mak joget semua. Oh, mak-mak joget ni nak galak urang dah. Ya. Kalau nggak salah kampungnya Lakuk PK ya? Tidak. Tidak. Di mana kampungnya? Mana kampung ente kalau tidak? Beringin Indah. Beringin Indah, mantap. Beringin Indah. Oh, iya, iya. Beringin Indah semuanya. Ajonya mana? Ajonya di rumah. Di rumah. Oh, nggak datang. Kurang sehat. Kurang sehat? Kurang sehat. Kurang sehat ya? Iya. Oke, oke, oke. Oke nih ya, terima kasih ya. Iya. Ya. Ini Lakuk Para ko, Yang? Ya. Lakuk Para tu. Ini dari Lakuk Para ya? Iya. Lakuk Para. Ini acara apa kita nih? Acara marapulai. Mananti anak daro. Mananti anak daro. Anak daronyo dari Balekok. Balekok. Oh, iya, iya. Cucu Mak Luman. Ah, cucu Mak Luman. Iya. Anak Ni Soinar. Ayo, cucu Mak Luman tu anak Ni Soinar, ya? Iya, cucu Ni Soinar. Iya, iya. Dari apa tadi kampungnya nih? Lakuk Para? Lakuk Para. Kok namanya Lakuk Para? Lakuk Para namanya. Para tu nama karet kan? Iya. Nama karet. Nama getah kan? Iya. Oh, gitu. Iya, iya, iya. Ajonya mana? Tinggal di rumah? Nyo ndak manyuluah kambia si Sanyan. Oh, manyuluah kambia. Si Sanyan yang mana? Oh, iya, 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 iya. Oh, berarti malam ini kita ramai-ramai besok menanti anak daro. Yo. Besok kita dapat jodoh semua ya. Iya. Ya, ya, oke, oke, oke. Ah, oke, terima kasih nih. Terima kasih. Ya. Ya, dadah. Dadah. Dah. Sama-sama kasih. Oke, lah.